Jotno no khulumbai kya tabuk fano tring ni boyar ship sawi tongko haine bagi jotno no happy tring tai Christmas ni boyar ship sajak haine bagi o kachang boyaro jotno no Merry Christmas o Christmas joton bagi no hamari kublung ngi bachathung abono ani surimu hingke jotno no ang ADJ production tei Melody Cafe ni ungui jotno no hamai maru norok asik ke norok ni hamjak bung funugui nai tulung video no within a week norok million kar mane bagi belai ke hambai norok ni o hamjak mung no nugui te manui thinango tebo samung khlaina ni bagi phanmano belai ke hambai o bahai khlaina norok choyawi norok ni hamjak ma yafari tongdi tei norok sungo chubawi tongdi o bai khlaino norok ni o phanbai norok ni o support bai sing thinango tebo samung khlainani phanmanai tai khaba janai o bai khlainai Tripura hasteo kwbangma borok no audio video obono tuinai samung khlainai tongo norok jotono no o bai khlainai pai phlaya hamjakma norok ni support rui tongdi o bai khlai kese sing kaisa te kaisa no sosalai ka hangke tisalai ka hangke sini bosong sini dofa kuchugo kanai haini bagi norok ni asik hamjakmani bagi paithago nong no teisa haini hai hamai maru tulung ni bagi hangke buskang rogo sing tebo malai leine tebo kaham video norok ni bagi tufai tongo norok mohai khlaino choyawi nong ni support rui tonglai jadi balai ke hambai